ib leeg nyob xwb no ces kuv yuav hais txog kuv txhiaj pub yib na, hais txog kuv txhiaj pub yib coj los tso rau hauv YouTube no na yom. Ha, o, kuv li kuab khim tsaj thiab kuab nyiam na. Kuv kuj mi xav kiag li, kuv tsis pab pais vom mov nyab kav mwj nees lais hauv xib thuj, kuv kuj mi ngab ne mab ceb iau ceb xav las ceb lub mov ceb phua li, kuv mab ua pais kiag kuv pub lus na. Yes xav kom khum na no. Khim tsaj heev pais no no, puab ceb pias los puab mas kav mwj nees kom puab ob xob pab ngab koj lawm mab li. Cov poom hais poom hooj zub thuam puab mi xav kiag nraum pais vom dab ceb phua ceb lab mov heev vom. Puab lais no, mab pis noog taib ob xu tseem heev ob xu vom mwj nees laib has iam ho hob iam ceb iam thuam. Pis noog miaum mab tes txhav heev vom puab lais li, vom kav mwj nees tos tsib tais nraub qaum txhav tas li. Tsib vom meb xav iam thuam peb plaub caum thuam na, ib hnub li, taub hau zoo nkaus noj zij mus mab li. Taub hau li, tsib pias xuas kawm khwb mab ho hwb thuam no.